Majid fil alamin. Dalam alam nyoe, ya Allah, innaka Hamidum Majid, Engkau yang terpuji dan sangat mulia, ya Allah. Ubena ata Allah, haba kheun Allah dan kheun Nabi, malaikat, geupeusapat nyan mandum jeuet lah keu rukon seumayang nyang taseumayang di donya, siuroe simalam 17 wa. Nyoe kan meuri teungeut. Peubuet 17 watée seumayang, meulimong watée garah lé ureuëng. 17 rakaat, limong wa. Neutanyong lé Allah, "Muhammad, nyoe malam, nyoe malam beulakée, Muhammad, lakée laju peue nyang heuet." Geujaweueb lé Nabi, "Ya Allah, meunyoe ka neubi hak untuk lôn, lôn keumeung meulakée, ya Allah, hanya sipeue lôn keumeung lakée." "Hai Muhammad, kan meusipeue dak meusijuta peue jeuet lakée laju, mandum keumeung bi malam nyoe." "Ya Allah, hanya satu permintaanku. Bila aku telah dekat dengan dirimu, ya Allah, malam nyoe tidak ada batas, ya Allah. Tidak ada dinding penghalang aku dekat denganmu, ya Allah. Ya Allah, tolong kau berikan umatku juga sedekat diriku denganmu, ya Allah. Beutôi umat lôn ngon droeneuh, ya Allah. Nyan sagai permintaan lôn, ya Allah. Beuleubeh umat lôn daripada umat nyang laén, ya Allah." "Meunyoe meunan Muhammad, permintaanmu kukabulkan. Jinoe keu umat gata, supaya umat gata sabe-sabe meurumpok ngon lôn, sabe-sabe toe ngon lôn. Kupeuwajéb seumayang siuroe simalam 50 watée, sabe-sabe jipeugah haba ngon lôn." "Ka jeuet, ya Allah." "Ka tateurimong Muhammad?" "Ka, ya Allah." Geubeudôh geucok lé malaikat geupeutreun. Bak geupeutreun geuophon bak malaikat Jibril bak langét keutujôh. Malaikat Jibril geupeutreun, geupeutreun, geupeutreun trok bak langét keulimong. Rupanya Nabi Musa cit ka geuduek-duek nyan bak posko, geupeugah posko bak langét keulimong. Hai teumpat geuh. Geuhôi Nabi Muhammad, "Muhammad!" "Nyoe pat Musa." "Piôh. Ka lheueh meurumpok ngon Allah?" "Ka." "Peue ata na oleh-oleh bak Allah?" "Seumayang." "Dum na lé Muhammad?" "Siuroe simalam 50 watée." Geuseuôt Nabi Musa, "Mubuet Muhammad. 50 watée meucunggok hai teumeung umat. Umat kah hai peubuet Muhammad, 50 watée. Umat kah ubeut that-that Muhammad. Umat lôn raya panyang ureuëng hai teumike nyan 50 watée." Taeu teuk umat Nabi Musa ubena raya ureuëng. Reutak miet tison nyan. Tison nyan peureuté Bani Israel ubena raya ureuëng. Nyang reutak tison nyoe taneuk peulawan ngon awak Indonesia, ikheun lé tison, "Kubi pre keu kah 11 boh ronde poh laju. Saboh ronde keu lôn." Geurubam, geurubum, geurubam, geurubum, jaga tison ka seb, ideh. Bak awak Indonesia, tum, isoh. 3000 kor beti dah gisa bak jih. Meunyoe rot tamumat bak juri Indonesia, juri-juri po luwah. Nyan dub raya. Umat Nabi Musa kok raya-raya ureuëng. Umat Muhammad bebek ureuëng. Itanyoe neu ubé-bé na raya. Ubé-bé tian. Nyan jan SD, galom tamat glah 6, glah 2, ka hana jak sikula lé. Lainong tamat glah 3, hana jak sikula lé. Na meudua thon ipreh kan meukawen dua. Inong glah 3, agam glah 2, tapeusapat dua glah 5, han tamat sikula, dua tapeusapat han tamat sikula. Payah teuh tamat lahé namiet saboh teuk jak sikula lom, baru na glah 6 lhée. Kan ubé-bé ôk deh ureuëng. Cuma ubé-bé teuk. Nyang keujeuet teukeudi na utang lakoe teuh 15 juta, na pikiran teuh. Trok uri atong rumoh bak ijak, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Lakoe teuh ka geutop-top tajok, tacok, taculok layon, taculok dat labah. Ayo, ayo aju. Tanyong jamé, "Na bu sinyak?" "Hana, ka 3 minggu hana geuwoe-woe." Ijingok layon, nyan layon soe? Aneuk miet, raya that misée geuh. Adak raya misée pih aneuk miet, aneuk miet ajaib saboh. Meunyan nyan sigoe-goe teuh meukarat teungoh tabi diek aneuk miet. Trok jamé, hana tuho jak lé yah, taseumpom aneuk miet, tacok yah-yah tabi diek. Asé teungku, nyan dub-dub raya ureuëng. Nyang keujeuet ureuëng geutanyoe watée troh u tanoh suci keudeh. Hana pikiran gob teungku. Watée troh awak Turki, bak ijak awak Turki limong jak. Wah, awak Indonesia na 50 inan. Iplah beuran aju, ipeugah meunoe. Wah, ikuak. Rum, blah radeh 30, blah radeh 20 rubah awak Indonesia. Meutipek-tipek rubah teuh. I meukarat that meusti taneuk com Hajar Aswad. Imat bak teungku bajée, wam, ibeuet. Kon sidroe teuh, lhée teuh meugantung pak ipeuduek keudeh. Paleng ubit umat Muhammad. Nyang keujeuet Muhammad han sanggob umat kah. Meunyoe 50 watée Muhammad, ka patéh lôn Muhammad, ka lakée idin bak Allah, lakée kureueng. Geupike lé Nabi Muhammad nyoe cit. Geubeudôh geuék lom jak meurumpok ngon Allah. Ya Allah, sekilas info dari Musa. Ipeugah meunyoe 50, ya Allah, bék an laén umat lôn icunggok hai teumeung. Peue hana diskon, ya Allah, bék. Meunyoe meunan ka jeuet, kukureueng Muhammad limong. Ka kureueng limong, tinggai 45. Geubeudôh Nabi geutreun lom. Meurumpok lom Nabi Musa geuhôi lom. "Muhammad, kiban ka keujadian?" "Alhamdulillah, ka kureueng Musa." "Dubna kureueng?" "Limong." "Tinggai?" "45." "Mubuet lom Muhammad. 45 brat that." Beudôh ék lom Muhammad ilakée kureueng. Beudôh geuék lom Nabi. Sehingga geutreun lé lom, lagée nyan lom peurintah Musa geuék lé lom. 9 goe geuék-ék treun. Sama deungon ka 45 goe kureueng, tinggai limong. Geutanyong lé Nabi Musa, "Kiban ka Muhammad?" "Alhamdulillah, brat that kureueng ka." "Padum tinggai Muhammad?" "Tinggai limong." "Ék lom sigoe teuk Muhammad." "Han lé Musa." "Ék laju Muhammad, hana peue malée Tuhan droe teuh." "Han Musa, meungon manusia 9 goe malée teuh, peulom ngon Allah Taala, han kujeuet lé." Nyang keujeuet na ureuëng nyang geudeungoe ceurita nyoe geupéh-péh pha. "Alah, alah, hana meugaét sigoe teuk, sép mantap." Na deungoe meulah geuh. Geupeugah lom bak ngon, beuklam sép meusaneut ceurita Isra Mi'raj, beu nyang hana mangat. Bak ék 9 goe, dan meuék 10 nyan cap teungku. 10 goe, ék meusigoe na payah taseumayang. Nyang keujeuet na nyang teumpoe Tuhan, pintoe meuseujid na umpat nyan. Geutanyong bak gob nyang jahai, "Anti baca khutubah rot na idong. Peurat likot, peurat keu. Ureuëng baca khutubah hana geutupat." Buka lewat yuk. Keumbali bak moto lé. Hadirin yang berbahagia, ka keuh meutinggai di limong, nyang pahala teutap pahala jih dub pahala 50. Watée neuneuk peutreun neukheun lé Nabi bak Jibril, "Eh Jibril, lôn bék tapeutreun ilée Jibril. Taba lôn siat lam syeuruga, keumeuk kalon syeuruga ngat meutamah iman." Oh jeuet Muhammad, geucok geupeulop lam syeuruga. Watée geupeulop lam syeuruga, geukalon teuk lé Nabi peuet boh krueng. Lam syeuruga jilée ié meucrab-crab, ié susu, ié madu, ié arak, ié tuak. Geuseutat pat dasar krueng nyan ban peuet boh. Geuseutat, geuseutat, geuseutat. Watée geuseutat-seutat, teunyata ujong krueng meusapat. Ho ujong krueng nyoe geu-eu ka meusapat, geuseutat laju. Rupanya na saboh lagée kubah, lagée kubah, lagée dapu bata. Keunan meuculok ban peuet boh krueng nyan, pintoe krueng tutôp. Pintoe kubah nyan tutôp. Geudong Nabi bak babah pintoe, sehingga geubalek lom geuteubiet. Geutanyong lé Jibril, "Muhammad, ka lheueh ta-eu dasar krueng nyan?" "Ka Jibril." "Ka tatupat dasar?" "Ka, udeh u dalam syeuruga." "Na ta-eu pat dasar?" "Hana." "Pakon?" "Seubab pintoe meugunci." Geujaweueb lé Jibril, "Pakon han tabuka pintoe?" "Hana neugunci." "Hai gunci bak gata Muhammad." "Hana lôn ba gunci Jibril." "Hei Muhammad, kuncinya adalah bismillahirrahmanirrahim." Geubeudôh Nabi geugisa lom. Meunan geugisa lom geutamong u dalam, geudong bak babah pintoe, "Bismillahirrahmanirrahim." Blak teuhah pintoe. Ban teuhah pintoe geukalon teuk kalimat bismillah, tertulis bismillah di dalam kubah nyan. Ternyata dari kalimat bismi, bak mim ruhueng mim bismi, hinan iteubiet saboh krueng. Bak kalimat Allah, hu Allah, la ruhueng nyan iteubiet saboh krueng. Bak kalimat Rahman, mim Rahman saboh krueng, bak mim Rahim saboh krueng. Berarti lhée boh krueng bak ruhueng mim iteubiet, saboh bak kalimah Allah. Maka soe mantong nyang baca bismillahirrahmanirrahim dengan penuh keikhlasan, dia akan mendapatkan minuman, minuman krueng, ié krueng nyang na lam syeuruga nyan. Subhanallah, sangat luar biasa. Teuma tanyong lé ureuëng, "Teungku, keupeue na ié arak lam donya, lam krueng, lam syeuruga, Teungku, hana hareuem jieb arak?" Han. Apapun yang sudah diharamkan di dunia, geubalek lé Allah geupeuhaleue u akhirat. Nyang keujeuet ureuëng nyang ka lheueh jeuhak arak di donya, han meurumpok lé jieb arak lam syeuruga. Ureuëng nyang ka lheueh jieb tuak lam donya, geupeuhareuem jieb tuak lam syeuruga. Nyan, tuak lam syeuruga, arak lam syeuruga, nikmatnya sangat luar biasa. Cukôp mangat deng. Ha, bila peureulée nyoe hinoe donya saboh kaca tabloe payah talum-lum polisi. Ideh hana jipakat polisi lé saboh batalion. Jak keunoe jua tajép ramé-ramé teuh. Ma tiga mabök teuh. Hana soe drop lé deh. Nyan neukalon. Oh lheueh neukalon nyan Nabi neukalon lom teumpat-teumpat éh nyang cukup indah lam syeuruga. Ban neupaleng lé Nabi keunan neukalon teuk budia-budia dari nyang cukup lagak-lagak. Yang disebutkan dalam Al-Quran, azwajum mutahharah, istri-istri yang suci. Nyang budia dari teuh dijép ié ratnoe nyang itreun ié keunoe bak rukung deuh keunoe bak dada, deuh ta-eu lagée taplek ié mirah lam kaca ijo. Deuh ta-eu itreun bak dada. Geuseuôt lé sidroe ureuëng, "Teungku, dak peurumoh lôn tajép deuh cit Teungku, nyoe meunyoe ro luwa." Nyoe ro dalam pane. Nyan kala. Makna azwajum mutahharah rupanya pengertian yang sangat luas. Azwajum mutahharah, inong nyang hana pernah menstruasi. Nyang keujeuet ureueng inong lam syeuruga hantom pernah meuhé, Teungku. Hespotek, Whisper, nyan hana lagot lam syeuruga. Hana ureueng meuhé. Ahli nyan teukeudi andai kata melakukan hubungan intim, hubungan badan, tameusetuboh, nyan muwoe lagèe that lom gadis. Tapeubuet lé lom, lagèe that lom gadis. Peubuet lé lom, lagèe that lom. Nyang keujeuet hana istilah janda lam syeuruga. Teukeudi trok Mansur jak kheun lagu meusti, "Kau masih gadis atau sudah janda?" Nyan geuseuôt lé ureueng lam syeuruga, "Kami di sini enggak janda-janda." Nyan meusigoe geuseuôt mandum. Ka keuh geupaleng lom blah radeh. Geukalon sibak bak kayèe lé Nabi, meutunggeng ulèe u yup bak kayèe lam syeuruga, geu-eu bak kayèe dum, meutunggeng ulèe u yup u kheue ateueh. Nyan, nyang keujeuet lam syeuruga hana payah ék bak kayèe. Ahli nyan boh kayèe nyan, la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Hana geutham lé Allah dan tidak dilarang oleh Allah. Makna la maqtu'ah, han puntong-puntong. Boh kayèe lam syeuruga cap tapot. Nyan bak tangke tapot nyan jiteubiet laén ju keu geulantoe, cup iteubiet. Cap lé tapot, cup iteubiet. Cap, cup, cap, cup, cap, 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 cup, cup, cup. La maqtu'ah. Oh lheueh neukalon nikmat syeuruga nyang cukôp le, neupeuteubiet u luwa, neukheun lom bak Jibril, "Jibril, lôn bèk tapeuteubiet cit dilèe Jibril, taba lôn lam nuraka siat." "Keupeue Muhammad?" "Lôn meukalon kiban nuraka nyang seusunggohnya." Ka jeuet Muhammad geucok geuba lam nuraka. Meunan geupeutreun Nabi lam nuraka, ubena apui nuraka jiplueng mandum, wap, teuhah apui. Teunyata meunan geupaleng lé Nabi bak tingkatan phon, ka meugantung ureueng inong bak ôk teungoh geusiksa lé Allah. Krie geumo Nabi, "Jibril, pakon ureueng inong nyan bak ôk geugantung dan teungoh geuazeueb lé Allah?" "Muhammad, itulah umatmu yang membuka aurat." Peuleumah aurat, peuleumah ôk, peuleumah tuboh jih. Mana ureueng tanyong, "Teungku, meuheuet that kamoe keumeuk tanyong, ureueng inong geukoh ôk Teungku na dosa hukôm?" Sang meunyoe lôn tuan jaweueb, hana. Hana dosa. Peue ata cit nyang dosa Teungku? Nyang dosa peuleumah ôk. Meusi ôk panyang that-that neupeuleumah, dosa. Ôk paneuk that-that neupeuleumah, dosa. Man takoh jeuet Teungku? Jeuet. Koh laju, nyang bèk peuleumah. Teungku keupeue cit takoh meunyoe bèk tapeuleumah Teungku? Oh jeuet tapeuleumah, bak lakoe droe teuh. Takoh ju ôk beupaneuk ju keudeh. Beulagèe ureueng agam, tasôk bajèe paneuk, iluweue paneuk malam, tatôp pintoe-pintoe kama, tatamong dalam, tadong ikeue lakoe. Takheun bak lakoe, "Bang, ci neueu lôn soe hi, Bang?" Kheun lé lakoe, "Bak bokir hi Ronaldo gata." Ya, meunyoe ôk panyang, adak tapeuleumah, ôk panyang dosa cit. Malah leubeh gèt ureueng inong seubeuna jih teugeubah lam kitab daripada takoh paneuk, leubeh gèt tacuko. Ya, leubeh gèt cuko ureueng inong, tacuko beuhabéh ju. Na lhèe boh keuleubehan. Nyang peurtama, meunambah devisa rumah tangga. Sampoe hana payah bloe. Ulèe botak peue sampoe. Sugôt gutèh hana payah. Bendo hana payah. Keutombe na wé. Alèh nyan lakoe meutamah taat. Adak geuéh malam bak geuraba-raba bak ulèe tanyoe teuingat geuh, "Ya Allah, toe laju-laju kèe ngon kubu lagèe." Teuntang batèe jrat bak binéh geuh. Nyang keudua, nyang keulhèe tapeugah cit. Tapeugah nyang keulhèe. Nyang keulhèe teuh susah-susah teuh hai neuteumiki lé, lagèe baroesa gurutang gurutong na budi nyan ulèe teuka ka bulat meunan, tinggai taboh geumok talo bak that. Laén buat ada neupeugah. Adak tapeugah barangkapeue barangkaban nyang ôk teutap geupeuleumah. Neuseumayang neutem, neujak bak dakwah jiumot, dumpeue neutem, bak buka aurat pendek. Nyang keujeuet hadirin nyang berbahagia, jaga aurat beugöt. Alèh nyan geubeudôh geutreun Nabi lom, ban geutreun Nabi geukalon sidroe ureueng inong teungoh geugantung bak payudara lé Allah, teungoh geusiksa luar biasa. Nabi geumo lom, "Jibril, kenapa harus di payudaranya digantungkan, Jibril?" Itulah perempuan yang tidak mau memberikan anaknya susu. Hai tem bi susu aneuk. Padahai idi ina, tapi hai tem bi. Ladôm meunoe, pakon hana neubi. Lagèe artis-artis lawét nyoe kan, kan meunan lahé aneuk miet, ka jok bak babysitter. Itanyoe i gampông pih ka lagèe nyan, hana lé bi susu, ka bi susu Nescafe, ka bi susu peue kheun SGM dua macam, hana bi. Pakon hana bi susu? Alah, Teungku, meunyoe tabi susu keudroe teutakot keuropos. Alah, limpah. Icot iju tinggai sang Jakarta. Ku keuropos. Inék geutanyoe 17 han teujameun. Hana geukeropos trok tuha geuh. Itanyoe dua boh aneuk miet, lhèe boh aneuk miet, ka han lé bi susu aneuk miet. Alèh nyan nyang gawat lom itu Muhammad yang lebih parah lagi yang menampak-nampakkan. Ipeudeuh-peudeuh. Neukalon dinoe artis-artis mandum ka model sôk sikhan. Ada isôk bajèe dik beusiblah deuh u luwa. Artis Hollywood lagèe nyan, artis Bollywood lagèe nyan, Amerika lagèe nyan, India lagèe nyan. Itanyoe di Aceh artis meuwot-wot peue urusan. Itanyoe pih ka peuleumah. Leubeh parah geutanyoe lom nyang kon artis peuleumah. Itanyoe mandum tapeuleumah. Hana deungoe soe peugah hana. Nyang tabi di aneuk teuh, nyang keujeuet ureueng awai, dua ôn ija sajan geuh. Ija tôb ulèe siôn, ija paték panyang siôn, teuh geuh aneuk miet. Keupeue? Siap ban geubi di, rab geubuka bajèe, geutôb, wab, geutôb, aneuk miet iyup. Han maté ka lheueh na asèe dalam. Meunyoe maté mah hana teu udép geutanyoe. Hana udép lôn, hana udép droeneuh. Nyan neukalon, itanyoe hana lawét nyoe. Ija ka model ija tingku lawét nyoe, yah tai peubloe keudè nyang model karet nyang lagèe ija keulumbu na. Nyang model karet BO cok aneuk miet tijik rak noe lom, peuduek inoe. Nyan peuduek likot aneuk miet nyang model karet nyan. Tasôk bajèe, bajèe nyang hana model teuhah rak ateueh lom. Mupayah teuh tasilak rayu. Entah jiklik aneuk miet silak inoe pruet-pruet deuh luwa. Malah na saboh model jeuet buka rak noe, rak geubuka, rup, blup geuculok. Ija paték panyang hana mutababa teuh nyan ban saboh nyan. Lam moto keunong lam moto Kurnia, padum ureueng lam moto Kurnia 60 teuh. Mandum 60 itu meukalon gaya bidi aneuk. Tarohlah meusi mantong göt, mantong kuneng, ciri Arab, hana masalah. Keunong ciri atom ka meuék lalat, peue peuleumah bagoe. Di Langong taineuk tron hana teumpat lé, hana lé, oh ma. Hana teumpat peugöt lé bandar udara. Nyo, ladôm geukheun lé ureueng, na hai bak Samadiyah. Ya, teungku lom, teungku, teungku, baca doa, teungku, hana ureueng, teungku. Duek, teungku. Blah radeh, wai, klik namiet, blak geubuka, blok geuculok. Geupaleng blah radeh teungku, rak nan pih lagèe nyan. Ta-eu keudeh, keudeh pih lagèe nyan. Hot neu teuma. Wah, tapet mata, tapet mata sabé ban siuroe teungku. Ta-eu watèe, keudeh watèe ta-eu tameuratéb. La ilaha illallah, tujoh goe tameuratéb, ka maté teungku. Nyan nyang ka keupayah eu ju keunan, han ta-eu ka mubazir. Tanyong sidroe ureueng, han malèe neumi lagèe nyan nyang ka deuh u luwa, eu lé ureueng agam. Alah, teungku adak ureueng agam, keu nyoe cit mita alet ma geulom. Mangat ngon tapai patu bak muka. Itu manusia lam nuraka. Alèh nyan geutreun lom Nabi, geu-eu lom ureueng nyang teusét lidah, nyang teungoh dikoh lé gunténg nuraka. Apa itu Jibril? Itu manusia yang suka mengupat. Sidroe ureueng inong rupanya teungoh jilét lé ureueng inong laén jitulak-tulak, ié jiteubiet lam keumaluan cukôp khieng. Ubena ureueng inong laén beunci, pakon ureueng inong nyang beuzina lam donya. Meuramé that ureueng inong geuneuk, cit leubeh ramé ureueng inong keutimbang ureueng agam geupeugah lé Rasulullah. Teuma ureueng agam hana neuk, na cit. Ureueng agam nyang tinggai seumayang. Dan keubanyakan ureueng agam nyang leubeh ramé ureueng agam lam nuraka, ureueng agam duyus. Tah ureueng agam dayus, ureueng agam duyus ataupun dayus nyan ureueng agam nyang hana geupeureumeun teuntang keuluwarga geuh. Peurumoh geuh meuzina, peurumoh geuh jibuka aurat, peurumoh geuh hana taat kepada Allah, aneuk geuh meunan hom kai meucewek, ka kai meucewek, kai meuzina, ka raya pruet dan sebagainya, tidak mau tahu dengan keluarga. Itu lebih banyak laki-laki yang di dalam neraka. Sehingga óh lheueh nyan mandum lheueh neueu Nabi cukup susah. Neubeudôh neulakée teubiet bak Jibril, "Jibril, ka jeuet nyoe, Jibril, ka jeuet teubiet." Geucok lé Jibril geupeuteubiet. Meunan geupeuteubiet, suboh Nabi ka na bak meuseujid. Meuteuduek teuh bak pintoe meuseujid Nabi. Tahe geuh Nabi, galom wajéb seumayang watée nyan, pakon galom geutuoh cara peubuet seumayang. Teuingat Nabi kiban cara kupeugah bak ureuëng nyoe peuristiwa nyang aneh that-that, kutakot hai patéh lé ureuëng. Teungoh geuseumike-seumike nyan, meulewat Abu Lahab. Bah lewat Abu Lahab geu Nabi tahe that geutanyong, "Muhammad, peue tahe that? Peue na lumpoe mangat saboh? Peugah hai ngat tabloe sigoe." "Abu, neupiôh lé." Fata Muhammad, nyoe keuneuk peugah bak droeneuh cukup aneh keujadian. Hai, fata lé aneh that. Beuklam lôn geupeu Isra Mi'raj lé Allah dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, sampai dari hinan ék keudéh u Mustawa, ék u Sidratul Muntaha, meurumpok ngon Allah Subhanahu wa Taala. Geupeuwajéb seumayang 50 watée, wajéb keu lôn dan wajéb keu droeneuh bandum. Meugeukhem Abu Lahab meulimpah raya keu Muhammad. Peue hana geuh paih deungoe keu beuklam? Kan Abu, nyoe biet nyoe. Buka Muhammad. Ikah nyang bak lôn ka jeuet peugah, bak ureuëng laén ka jeuet peugah. Hai meunyoe bak droeneuh ka lôn jeuet peugah, bak ureuëng laén peue lom? Meunyoe meunan Muhammad ka preh lé beuh. Nyoe kujak peusapat ureuëng mandum teuk kuyue ceurita lagée nyan, bék ka balek-balek ceurita jeuet. Ka jeuet. Oh, meunyoe meunan ka paih that preh lé Muhammad. Geupike Nabi, nyang ka paih that lom nyoe hana payah tapeugah bak ureuëng mandum ka geupeusapat nyan. Geubeudôh meujak peugah pengumuman. Pengumuman kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, chik putéh, tuha muda, putéh, hitam, hijau, sukla, nyang capiek, nyang buta. Awak Aceh, awak Jawa, pane ureuëng teuma. Cit awak Arab mandum. Hai, beudôh teubiet mandum. Uroe nyoe keuneuk deungoe beurita nyang aneh. Muhammad nyang baroekon teugelar deungon Al-Amin, ureuëng paleng jujur, hantom sulet ka nyoe. Nyoe soe ureuëng, jameun hantom sulet. Nyoe kali nyoe ka seumeungeut Muhammad. Nyoe ban beungoh bunoe ku manok, galom mirah muka, kée phon ibeungeut. Keunoe jak lé, ipeugah meungon ka ceurita laén that. Meusapat ureuëng mandum. Watée ka meusapat mandum ureuëng, geukheun lé Abu Lahab, "Muhammad, ci ék teuh batée." Geuék teuh Nabi teuh batée, ci peugah sigoe lagée ka peugah bak lôn. Nyang keujeuet ureuëng peuduek dakwah phon Abu Lahab. Nyang peuduek dakwah phon Abu Lahab. Hai Nabi peugah haba, geuhôi ureuëng mandum nyang peuduek dakwah. Nyang keujeuet na gét akai Abu Lahab. Pane gét. Abu Lahab geupeutreun ayat lé Allah, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab." Ceulaka bandua jaroe Abu Lahab, paleng brok Abu Lahab. Keu nyoe brok Abu Lahab. Nyoe? Abu Lahab ureuëng peuduek dakwah, brok. Brok akai ureuëng peuduek dakwah. Nyoe brok akai ureuëng peuduek dakwah, ka brok akai awak nyoe peuduek dakwah lé. Peki. Hai, rak segi peuduek dakwah gét, rak akai laén brok. Nyang keujeuet nyang peuduek dakwah phon Abu Lahab. Muhammad, ka, ci ceurita Muhammad lagée ceurita bak lôn bunoe. Geuceurita di Nabi. Syedara-syedara, hadirin wal hadirat yang berbahagia, beuklam lôn tuan geupeu Isra dan Mi'raj dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa sehingga trok ék u langét. Bak watée ceurita ék u langét, geukheun lé Abu Lahab, "Muhammad, hôi lé. Stop lé. I kamoe kon ceurita meunoe deungoe Muhammad, bukti meukalon. Meunyoe gata beuklam na taék u langét Muhammad, ci beuet aki uneuen siblah lôn meukalon." Geubeuet aki uneuen. Ah, ci bék peutreun-peutreun aki uneuen, ci beuet aki wie siblah teuk. Hanjeuet Abu reubah, kiban beuet bandua blah. Meunyoe hanjeuet ka beuet sijeungkai bak kadang nyan Muhammad, rak na ci ka ék u langét. Ikei Muhammad meunyoe lagée-lagée nyan ceurita, bék an ngon punyueng ngon punggong han kudeungoe Muhammad. Geubeudôh geujak woe ju. Teunyata ureuëng nyang awai woe bak dakwah pih Abu Lahab. Teuma Teungku malam nyoe na ureuëng awai woe Abu Lahab cit. Bék tiak kheun keu gob Abu Lahab, kadang kheun geuh nyan mungken cara. Geubeudôh geujak woe laju. Geujak sidroe teuk ureuëng batat, jak tanyong Muhammad nyoe nyan. Geuteu'oh lé Nabi, "Hai, meunyoe kheun lagée lôn peugah, neujak neujak tanyong bak Abu Bakar." Padahai Abu Bakar gohlom geudeungoe ceurita. Geubeudôh ureuëng nyan geujak Abu Bakar geujak tok-tok pintoe. "Abu Bakar, Abu Bakar." Geuteubiet Abu Bakar, "Ada apa, Pak?" "Hai, Muhammad ka ipeungeut kamoe ban beungoh." "Peue ipeungeut?" "Ipeugah lé Muhammad beuklam jih ka di Isra dan Mi'raj, ka lheueh geuba lé Allah meulalui malaikat dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil." "Beutôi," geuteu'oh lé Abu Bakar. Geuteu'oh lé ureuëng nyan ka deungoe lé kupeugah. Ipeugah lé Muhammad jih beuklam iba dari Masjidil Haram menuju ke, beutôi, geuteu'oh lé Abu Bakar. Hana geuteumeung ceurita, beutôi sabe-sabe geuteu'oh. Geubeudôh ureuëng nyan geugisa lom. Geutanyong lé Nabi ka lheueh tanyong bak Abu Bakar, ka. Kiban jawaban Abu Bakar, "Muhammad parah jih mumang ngon kah." Hai peue jeuet meunan? Gohlom tatanyong beutôi bak babah. Nyang keujeuet Nabi geubri geularan keu Abu Bakar As-Siddiq. Peue makna Siddiq? Orang yang membenarkan. Beutôi. Nyan neukalon iman Abu Bakar geugeular deungon As-Siddiq. Ureuëng nyang membenarkan. Nyang keujeuet paleng kureueng malam nyoe neujak bak dakwah ka hana teuingat neumandum, enteuk itanyong lé gob. Kiban dakwah beuklam? Beutôi, nyan sagai meuseut. Rupanya Abu Bakar ka trok, Umar ka trok, Utsman ka trok, nyang gohlom trok Saidina Ali. Geukheun lé Nabi bak ureuëng nyan, "Meunyoe hana patéh lagée lôn peugah nyan, hana patéh lagée Abu Bakar, keuputosan bak Saidina Ali neujak." Geubeudôh geuh nyan geujak lom bak Saidina Ali keudeh. Di sahabat laén ka trok keunan. Geutok-tok pintoe. Ali! Ali! Geubeudôh Saidina Ali buka pintoe. "Eh, ada apa-apa?" "Meunoe Ali." "Kiban?" "Muhammad ka ipeungét kamoe ban saboh tamong uroe nyoe." "Watée ipeungét?" "Ipeugah beuklam ka Isra dan Mi'raj dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa sehingga u langét nyang ketujoh meureumpok ngon Allah dan sebagainya, wajéb seumayang 50 watée sehingga terjadi dialog dengan Allah, tinggai limong watée wajéb keu jih dan wajéb keu geutanyoe mandum." Ka lheueh neutanyong bak Abu Bakar. "Ka, kiban jawaban?" "Parah jih mumang nyang Muhammad. Até tanyong bak jih, beutôi, beutôi, nyan ya phai." Teuma peubuet neukeunoe bak lôn. Ipeugah lé Muhammad keuputusan bak gata Ali. Oh, nyoe meunan neupreh lé siapa? Geutamong Saidina Ali u dalam, geucok peudeueng. Aci eu keudeh pak. Tuam geutak bak takue, putôh rot ulée. Tuam geusipak, payah keudeh binéh. Nyan cok keuputusan. Bak binéh pageue rot ulée. Di para sahabat geupreh, ho ureuëng jak mita keuputusan hana woe-woe. Beudôh jak ramé-ramé bak rumoh Saidina Ali, trok mita pageue seupôt ulée ka meusiseue. Geumat ulée geutijik, bang geu, "Ini kan orang cari keputusan, kenapa diputusin?" "Ali! Ali!" Geuteubiet Saidina Ali, "Ada apa? Peue karu that ramé-ramé?" "Ali, ureuëng nyoe geukirém lé Rasulullah keunoe geujak mita keuputusan, keunapa kau putusin? Keupeue ka koh takue?" "Hai, Rasulullah itu siapa?" "Hei, Rasulullah kan utusan Allah." "Ya, Muhammad kan utusan Allah." "Beutôi, Ali. Teuma dub utusan Allah, hai patéh pulang keu utusan sidroe tan. Nyang keu nyan hai keuputusan." Pike lé ureuëng laén nyoe cit. Hadirin yang berbahagia, maka Nabi neupeurintah kepada geutanyoe seumayang. Deungon seumayang nyoe, hadirin yang berbahagia, masa Nabi Isa lé kupeugah biu. Nabi Isa bak saboh uroe lewat, Nabi Isa bak saboh gampông. Geukalon lah gampông nyan. Cukup lagak gampông nyan. Ie krueng cukup jeureunéh. Pohon kayunya begitu rindang, buah kayunya begitu segar-segar. Manusia cukup tari-tari, angin bertiup sepoi-sepoi, binatang cukup sehat-sehat. Sehingga troh keunan geukalon lé Nabi Isa. Terasa-rasa Nabi Isa meuheuet geuneuk duek lam gampông nyan, tapi karena sebuah perintah Allah, beliau tetap geujak lom, geujak, geujak, geujak. Ternyata sehingga bak saboh uroe, meuheuet lom geuneuk jak saweue gampông nyan. Meunan geugisa bak gampông nyan, subhanallah. Geukalon ie krueng ka abéh tho, bak kayée ka abéh maté, naleueng ka abéh angoh, binatang ka abéh pijut-pijut, ureuëng ka hi-hi meutotang dum. Geutai gura-gura hi ureuëng. Langsung Nabi Isa bertanya kepada Allah, "Ya Allah, apa kesalahan mereka, ya Allah? Apa mereka meninggalkan puasa, ya Allah? Hana ibi jakeuet dan sebagainya?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Isa, penyebabnya hanya seseorang saja lewat lam gampông nyan, geupiôh bak binéh krueng, ureuëng nyan ureuëng nyang meninggalkan solat. Geucok ie geurah muka bak binéh krueng. Ie muka gobnyan nyang jitreun lam krueng, keunong eungkot maté eungkot, jiék ie keunong naleueng maté naleueng, keunong bak kayée maté bak kayée, jijieb lé ureuëng, ureuëng-ureuëng lagée nyan meupeunyakét ka kalon." Rupanya hadirin yang berbahagia, ulangan nyan ka geuulang lé Allah keumbali. Neukalon iék ie barosa iék ie tsunami. Di Krueng Mané Teungku meutuwah bak meuria, barokon ie udeb bak meuria. 15 menit keunong ie tsunami Teungku, bak meuria teusut ukeue, angoh bak meuria, bak kayée maté, naleueng-naleueng maté, ureuëng awai gobnyan maté ngon ureuëng nyang peulaén. Rupanya begitu murka Allah kepada kita yang meninggalkan salat. Nyang keujeuet malam nyoe ngon wab tapeugah dakwah, mari kita lakukan salat dan tapeubeutôi seumayang deungon ilmu agama. Hadirin wal hadirat yang berbahagia, tanpa terasa jeuem siteungoh sa leubeh ka hana neupeugah-peugah agoe. Insya Allah di lain watée dan kesempatan akan tasambung leubeh luwah dan leubeh panyang. Bék lé neubeut punggong, neubeut punggong, neubeut jaroe lé tameudoa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا وسلم أهل هذا الجماعة يا الله. سلم أهل بلد الآتشة يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد الآتشة يا الله من القوم المنافقين. سلم أهل بلد الآتشة يا الله من القوم المشركين. ببركة شهر رجب وببركة شهر شعبان وببركة شهر رمضان يا رب العالمين.